Alicia Fernández, 2.10. Sandra Romero, 2.04. Nadia Llanos, 2.02. Daniela Sobro, 1.99. Daniel Serrano, 1.99. Jaime Suárez, 1.97. Bea Valencia, 1.83. Laura Eusebio, 1.82. Lucía Álvarez, 1.79. Elsa Medio, 1.75. Laura Gómez, 1.73. Sandra Salinas, 1.72. Sonia Martínez, 1.69. Aitana González, 1.69. Lucía Villares, 1.69.